Gach blian agrian grúpa main bhfuil Gradam na hAislinge le ceiliúrú a dhéanú ar rialtaí éagsúla bhfuil fairste, agus mbliana in ainneoin amíocht dhear, be Ionad Uíbh Eachach in éair na carthraach a thógleá Gradam na Gaeilge a bhí orthe ag TG cethair. Thugmuid cuairt ar an Ionad le fáil amach, cad mar a bhaithí siad faoin bhua mór. Ar an cé go siad bhí aontas an dó an áirín, agus bhí sé cosa leis na féaroscas nuair dúirt siad bhí bliana fás rimmeide le má sin an bhí me séanta na bheith seach be táiméanta aonta sásta agus aonta Bhuaigh de gach duine ha godú dúin a bartnarí a fundas agus níos táhairtí na sin na tuismitheoirí agus na páistí tá i grí lá na héite ní creidún gruiniriting bhótaí céite ar a son agus táid Harbh sásta agus bhfuilin buchasún chraí a gáil de gach duine agus go háirithe nuacht an mbliana san a reachtal an rud le haithanta sa hót a daoine in sa phobal sin go sin aintach. Is caneal chlán an in héan sin so le locht fólama agus locht úsite an onid. Bhí sé a leg brasa gur bhain siad héan mar a bhaithí sé agus mar becheartdóibh bhaithí. So bhí me fáil cóthardis agus Cardi cóthardis ó gach duine a leg brasa ásta mar gur bhódáil siad ar son cumáid ná sin a dúirt siad len cabbé. Sanna tealaí Gaeilge é an Ionad bunathe bhí bliana hin ag min sin na héite agus tuismitheoirí éitiile nuair a tháinig muid isteach sa ceanta ní ró service siad nó rud a bé an don Gaeilge dó tuismitheoirí ná do fáiste. So hosimid service siad trí Gaeilge a bhainú agus tháinig dúin go raibh bána an in Sarannog nach ró service chorm lei nó service tealaí an dó tuismitheoirí a ró a báistí go frídin córas Gaeilge agus seomid inniu le céad páistí in aina bliana lanaí ó tríbhí go dtí páistí go dtí aon bhléin deag déis a freastal i rith na bliana in san Ionad agus codúir oba gáil ré leis an tuismitheoirí. Si béimiid ag freastal ar léon mór daoine fásta a hagan isteach ar bhaithe leis an Gaeilge ólam agus bíon réimse lehan de cursaí ar siúil cumáile sin tá gurí chuir le eispar sacu le tríd toras léh bhí muid garlan just an bhí seo céite agus rudí eile teachtain cin ceintena ar gréithe de chultúr an teangaigh san chultúr Gaelach rud le spragan daoine, but níos múna céige daine freastal ar an agus seachtainna an ar bhhair sin béimiid ceadú leis na tuismitheoirí ó hí faclaach Gaeilge sacu éisinna agus cumáid bhí an orbert sacu cursaí IT agus a léithas sin.